Bali-bali bilay yo, ha? Bali-bali kayo. Agaluto kayo la, ha? Akin, anggapoy bala yo manluto. Anto lay oras? Akin, anto lay oras, ah? Ni, manalas 12 la. Ontan tayo naman ay matepet kini. Agmo ak pa diad office ni nun, yan narasan ak la eh. Di mangan kayo, ay misiri kardero. Ay, agmo ak pipilusopon, ta itupak ko si kayo kardero. Ambalatan. Eh, manluto kayo la. Paano tayo manluto? Tanggapin na iluto. Eh, paano ila manbibilay? Way kwartan bitan? Yan, anti kwarta dyan, ini sa Didina, way kwarta tutan. Ampaloob ko la ya. Ilatan ka. Anggapoy nabuag mo, panlunis nunuto mo. Ag kini nangulang ng tupo, no, pigari kwarta dyan. Pigari ti kwarta mo ya. Tati 13, pan-FB10, wala sili 13 belas natan. Eh, ako na, Kis, gumna ti kwartam. Nakapaling ang liod nun, ay tabay kay Ken, may 100 to. Balang tayo pwela no, Ken. Pwes tatay mo. Ay, agi. Diyan to po yung istoryaan. Siya lang na may pasumpalan to. Ay, ka lang mareklamo, no gabi mambuag. Ano makabaysa di man? Oo, di ba kamlawas ang ko? Sige, maksil kayo. Ay, laka la, ta manluto ka ni. Ay, maksil. Maksil limang ganggan. Hello, paya? Hello, amiga. Si Maring ya, Maring. Ay, akin ay, apatawag ka. Di ta wala ibagak. Agmo sirian ta. Ya, anto ta na? Ay, nia mo si amiga. Panapindol ako no. Agmo sirian ta. Ay, wala la. Awat nanguli por pisaya eh. Eh, wala la diman natan. Anto, ay, misabi ka? Ay, sige, misabi ala. Magano, amiga, tani, wala man tawag diay. Ay, sige, sirin, amiga. Sino na ay? Oh, sino na ay? Magano ka? Okay. Sino na yan? Gana-gana kaya. Woo! Ken, way kailangan mo? Si nanay ko, ipapabaga to. Entak latan, wala lay pindot. Pindot? Pindot ya? Pindot. Amay 4Ps. Ay, 4Ps. Andi ta, pinulat ta dia si nanay ko ta. Bayes ko no ray 500. Ay, utang la lamet. Lugi negosyo lamet saya eh. Iterdala ko no, mampaa si tatay ko. Kapigan kasi ti pampawit nen tatay mo. Ay, kuan ta, tukoy ah. Anto? Tulo ko mama. Andi pa, sa imbagak itepet ko. Ya. Ibagam dia nanay mo, ta walay 4Ps. Bayaran yung tampol ta na. O, ibagak la. Nay? Nay, wala ba nga si Nunay? Iman taon ka, kasi nga talababalang. Wala la kuno ikin pindot. Pindot? Anto tay pindot lamet? Pindot, amay 4Ps, wala la kuno. Ay, lasi ka, awat la lamet saya. Nege, abilay ki la lamet saya. Ay, una, dia kay magana. Manluto ki la. Eh, kay kumain kayo eh. Ano tan ko? Anggapo man ay 4Ps ko. Malambong kili kamote. Nay! Nay! Jam, sinara mo! Ba't mo sinara? Jam! Ikaw ba, oh? Huwag mo sasara, ah. Huwag mo ilalak. Kuanto ibagak. Flat. Na flat na pipi. Binibini na ang likod ko. Sabi lang ako. Tingin ko lang. Daing naman! Ganun ko rin. Oh, eh. Pito dia sa pito. Marikit na dalangin ko.